igalang mi la ring katawan mi anting santungan ning Espiritu Santo. Ban magkapilit kaming maging tune Kristiano, kapamilatan ning malugud ming masabal karing aliwa. Ban apakilala mi ing dangalan na ning pamag-obra, kapamilatan ning pamanyapat mi karing mismung obra mi king mipnung sipagan at kalausan a lub. Ban patawaran mi la manibat karing pusu mi retang linapastangan kekami. Ban akilala mi ing dewakan na ning pamagdulap king sarili ming kapakanan ning atin namang mapiperwisyu karing aliwa. Ban gunyat kami para king matulid a pamipalaganap king pibandian na niting yatu. Ban idake mi la ring aliwa king gelingan mi para king kasaplalan na ning komunidad. Ban tanggapan mi ing kekeng katungkulan king komunidad king espiritu ning tapat a pamanyuyu. Ban ing Banal a Espiritu tairan at pasiknangan ing Santo Papa Francisco, ding obispos ampo ding pari. Ban mipagkaluban kaming Ban kinanumang atutuklas da't apapalto kayapan ding tau, balu ming kilalanan king ing Dios yang makiupaya kekami ampo king sabla. Ban king oras ning kamatayan, makasadya kaming lungub king karinan ning Ibpang atyu banua. Ban kanita mate kaming atyu king kapayapan at pamakikasundu kang Kristo ampo karing para ming tau. Ban mipamatulan kami king kamatayan da ring pakamalan mi king bie, pauli ning kapanaligan mi king Ginung sinubling mebie. Ban ding kapatad ming meangu na bie, agad alang bidakayanan king pangasubli nang mebie ning Anak mu. Ngeni tahimik tamung manalangin para karing sarili tang kapagnasan. Itamu ngan pu. Banal a Maria, saupan mu kami karing kekeng kailangan, ipanalangin mi ing kabilugan a balayan ning Dios. Mananu na sanang mipayabut ngan kekami ing alang angga mung saup. Ginu, binie me i Maria kekami, ban maging indu ming makatalagang sumaup kekami king balang penandit. Ibie mu kekami ing grasyang makasakdal kami keya king nanumang kekeng kailangan. Amen. Talakad tamu pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Kambe na pu ning kekatamung pasariling kapagnasan kaniting misa, pakiabe tala naman pu ding makatuking intentions. Ing kapasalamatan da pu di Jose Pepe Hizon, Mayor Rodencio and Mrs. Daisy Gonzalez, Chris and Rona Gomez and family, Sally Francisco Seller and family. Kapasalamatan da naman ding magmasusi king aldo dang kebaitan di Joaquin and Mateo Sarmiento. Anibersaryu ning keyang panga-ordain, Reverend Father Al Manakmul. Special intention, Ditch and Nita David and family, Sean Joseph Mercado, Ning Torres, Gemma Lumba, Engineer Jesus Punsalan, Mayor Teddy Tumang, Villamor and Rosalina Tolentino and family, Maria Lourdes Tapnio. Para king malalagwang kapaldanan dari Rolly David, Brother Pat Ahos, Teresita Dizon, Ranilo Deirit, Belia Trinidad, Rosel Montemayor, Michael Alfaro, Eliza Reintulio, Bianca Marie Santiago, Joy Manalo, Espiridion Kayanan, Mark Antonio, Megan Centeno, Felipe at Corazon Fajardo, Mark D. Kleiner Bayani, at Elmi Ronquillo. Para king alang anggang kapaynawan ning kaladua dari Domingo Senior, Normita, Domingo Junior, Enrique, Rosalina, Merwin Niño, Caridad, Arsenio, Lito, Normita, Mayorico, Milagros, Natividad, Father Lorenzo, at ding maldang kaladua king purgatorio. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal Espiritu, mantabe ya kekayu ngan. Mayap a yabak kekayu pu. Ating mikakapatad, bakanta bebe tayang matampang apagmasusyan iting banal a Eukaristia, aminan tala pa at sisian ding kasalanan tamu, at manyad pantado pakalulu king Apung Ginu. Ginu, ika ing mamarusa karing magmayabang karing sarili rang upaya. Ginu, pakalulu. Ginu, ika ing pepakilala karing taung musmus, ketang e mu pepakilala karing mangabiasa. Kristo, pakalulu. Ginu, ikang pepakilala king Ibpa, karetang buri mung makakilala kaya. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, ipaintulut mung antabayanan na kami ning sala ning kekang katutuan. Painturu king kekang kayarian, busal ning yatung mipmu karing sala a salang king keka. Kristiano ilagyu at ing ebanghelyo ing kekeng ikakaligaya. Mananu na sanang ing lugud mu gawan na kami agpang king keyaus mi. Niti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Ngana ning Ginu, gamitan ke ing Asiria anting palu-palu, ban parusan ke itang kamuan ku. Tuburan ke ing Asiria, ban lusuban ne ing bansang alang takut kanaku, ding taung pepasari kimua ku. Tuburan ke ban manyamsam, manako, at ban dakurakan na la ring tau anting dinat king dalan. E makanyan ing isipan na, at e makanyan ing kapagnasan na. Atin yang sariling babalakan a mabagsik ing ari na ning Asiria. Makasadya yang manyirang dakal a bansa. Mapagmaragul ya ing ari na ning Asiria, ngana, aku mu ing makidapat kanyan, masikan ku, biasa at mautak. Leko ku la ring angganan a mamilatan karing bansa, at simsam ku ing sablang pibandian a tinipun da. Mengari kung toro a mendamusak karing taung manuknangan karin. Mengari lang pugad manuk ding bansa na ning yatu, at kinua ku ing pibandian a tinipun da, kalupa ning pamangua karing ebun a makatipun. Ala mang pakpak a dinalipakpak, ba na kung pamatakutan. Alang asbuk a ginaga, ba mitakutan ku mu sa. Dapot nganang migsalita ning Ginu, maygit ya pa waring palakul kesa king gagamit keya? Maygit ya pa waring lagari kesa king gamat a tatalian keya? Aliwa ing palu-palu ing mitatas king tau, ing tau ya ing mitatas king palu-palu. Padala yang sakit ing Ginung mayupaya, ban parusan na la ring tanam nang ating masanting pamikakatawan. Sakit lang alang patugud milalablab king katawan da. Ing amanu ning Ginu. E mu na la painggulutan, ing Ginu e na la painggulutan ding keyang memalen. O Ginu, ding kekang memalen, karela lang lilipulan, at ding kekang pinili, karela lang alipitan. Ding mebalu ampong dayuan, pamaten da la, ban na ring anak a mengulilang tata. Karelang sasabian, Ing Ginu a nanaman akakit ing kekatang daraptan. Ing Dios ning Israel, iti e na papansin. O balen ku, bakit mapurul ka isip? Mangmang, kapilan ka pa mabiasa? Ing Ginu ya ing makigawa king balugbug at mata. Balayug alang e ya makaramdam at manakit? Sasabian no ring bansa, e no wari parusan. Ya ing talaturu ring sablang tau, e ya wari ing alang balu? Ing Ginu e no painggulutan ding keyang memalen, ni lakuan ding taung keyang pakamalan. Ing e pamangabiran magbalik karing piyukuman, at ding taung makatuliran karela yang igalang. Nuan ka, Ibpa, Ginu ning banua at yatu, pekilala mu karing taung musmus ding misteryu ning kayarian. Ing Ginu manatili ya kekayu. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. King panaun a ita, i Jesus nganang migsalita, Ibpa, Ginu ning banua't yatu, pasalamatan da ka uling pepakilala mu karing taung musmus ing e mu pepakilala karing mangabiasa at matalinu. O Ibpa, uling iti ing sarili mung tula at kaburian. Ing sabla binie na kanaku ning Ibpa ku, at alang makakilala king Anak nune mu ing Ibpa. At alang makakilala king Ibpa nune mu ing Anak. At detang birian ning Anak makakilala kaya. Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Good morning. Meron po akong isang napanood na isang kabataan. Sabi niya, "Bakit ganyan ang mga tao? Pag sila'y nagtagumpay, palagi nilang sinasabing salamat sa Diyos. Eh, hindi naman ang Diyos ang nagpatagumpay sa kanila, kundi ang sa kanilang sariling pagsisikap, ang sariling karunungan at galing," sabi niya. Na kakaiba po yung bata. Na para sa kanya, "Nagtagumpay ako dahil sarili kong pagsisikap ito. Nakuha ko itong estadong ito kasi ginalingan ko." Ganyan. Sa atin po, eh, parang hindi tayo komportable sa ganung pananalita. Kasi para sa atin, pag ganun magsalita, parang ang yabang-yabang. Ano? Parang ganon, ang taas ng tingin sa sarili. At dito po sa ating unang pagbasa, parang ganun ang tingin ng hari ng Assyria sa kanyang sarili. Kasi siya ang sumakop sa Israel. No? At hindi lang Israel, kundi maging ay iba pang mga karatig na mga bansa, eh, sinakop niya. Kaya naging mataas ang tingin sa sarili. Ika nga po rito, "Mapagmaragul ya ing ari na ning Assyria, ngana, aku mu ing makidapat kanyan, masikan ku, bihasa at mautak. Na, ganyan po pagsasalita niya. Ako lang ang nakagawa niyan. Malakas ako, marunong at mautak. Parang ganyan, no? Pero sa likod po ng tagumpay ng hari ng Assyria, ay dahilan hinayaan siya ng Diyos na gawin yun para sa bansang Israel, para raw turuan ng leksyon ang kanyang bayan. Hinayaan ng Diyos na masakop ng Assyria ang Israel para matauhan ang bansang Israel. Hinahayaan kung minsan ng Diyos ang mangyaring masasamang bagay sa atin, hindi tayo parusahan, kundi para tayo gisingin, kalugin, no? So, parang ganun ang ginawa ng Panginoon sa bansang Israel through Assyria. Ito namang Assyria, sa nagawa niya at iba pang nagawa niya sa ibang bansa, eh, naging mayabang. Kaya dumating din po ang panahon na ibinagsak ng Panginoong Diyos ang Assyria dahil sa kanyang kahambugan at kayabangan. Meron pong kasabihan, "Pride is the root of all evil." Pag masyadong mataas ang tingin sa sarili, no, ito ang nagiging simula rin ng iba pang mga kasalanang pwedeng magawa ng isang tao dahil sa pride, no. Samantalang ang atin pong ebanghelyo, tinuturuan naman tayo ng Panginoon na maging tulad ng mga bata, na siyempre sila'y larawan ng kababaan, larawan ng karupukan, na parang doon tayo dinadala ng Panginoon. Yun ang parang kinagagalak niya, ang maging tulad tayo ng mga bata na ganap na nananalig o nagtitiwala, para sila'y mabuhay, no? Kasi ang mga bata po'y by nature, eh, talagang nakasandal, no? Hindi gawa-gawa lang ito sa kanilang mga magulang. Alam nilang pakakainin sila, dadamitan sila, parang hindi na nila iniisip yung kung may kakainin ba sila, kung may damit pa ba silang isusuot. Hindi yan ang problema ng mga bata, no? Pinoproblema yan ng mga matatanda. At sa mga bata, yan, no? Hindi pa i-stress ang bata sa ganyan. Ibig sabihin, sa kanyang munting kaisipan, eh, alam niyang yan, eh, automatic ibibigay sa kanya. So, ganun din po ang ating pagdepende sa Panginoong Diyos. Tulad ng mga bata na hindi rin tayo pababayaan. Hindi natin dapat ikabahala, ikabagabag yung mga ganyang bagay, knowing God will take care of us. Kaya dito tayo dinadala ng Panginoon sa ganitong pag-iisip at kababaan. Sabi naman po ng kasabihan, "Humility is the root of all virtues." Kung ang pride ay ang ugat ng lahat ng kasamaan, ano, ang kababaang loob naman daw is ang ugat ng lahat ng kabutihan. Saan ba po ba tayo? Doon sa pride o sa kababaang loob? Pagnilayan po natin. Amen. Ngayon po'y ating dulog sa painting mga kahilingan, sabihin natin sa bawat panalangin, Ginu, dinan mu keng kababan, ban abalu mi ing kekang kaburian. Para king Santa Iglesia Katolika, mika kasimplian ya sa at kababan, a kalupa na ning karing anak, ban akilala ne at apakilala ing Dios king mabilug a yatu. Ipanalangin ta king Ginu. Para karing pamuntuk ding bansa, e ro sa tatakpan a panimanman king Dios, ning karelang pibandian at upaya, balang makapagplanu at makapagdesisyun masalese para king ikasaplala ring karelang memalen. Ipanalangin ta king Ginu. Para karing kekatang kayanakan, manatili sa karela ing kababan, ban keta akilala re ing Dios at abalu ra king pangapawi ning kabiasnan at talinu, alang apanaligan nune mu ing pakalulu ning Dios. Ipanalangin ta king Ginu. Para kekatang ngang makatipun keti, akilala ta sana king ing bukud mung tune degulan, ya itang binie na kekatamung Kristo, ing sobrang natural a bie ning Dios, kapamilatan ning binyag at ding aliwang sakramentu. Ipanalangin ta king Ginu. Ngeni aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. O lubus mayupayang Dios, pasulungan mu sa't papanatilian ing kekeng kababan, balu ming iti malagwang mabating. Nya saupan mu ke sanang magkapilit parating mimingat king dalan a kapamilatan na akilala ra ka. Iti ngan aduan mi king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, pakamalan kung kapatad, ban iting kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan at mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu reting ain ning kekang banal a Iglesia, manayun sanang iting Eukaristia, saupan na keng sumulung king kasalpantayanan at kabanalan, iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. Iyatas yu reng pusu yu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Tune pin, karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya. Lelangan ming meto yatu a kekang babayu at parangalan, kapamilatan ning kaluguran mung Anak. Inya karampatan mu ing purian da ka at pasalamatan ding balayan a kekang binukud, at ding banal a parating kekang kayantabe. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, garalit mi ing kekang ligaya lantuk nang ngaming babie kapurian keka. Banal, banal, banal ing Ginu, Dios a mayupaya, mitmu ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Osana king kakatas-katasan. Mapalad ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi pabanalan mu sa deting ain king Espiritu mu, ban para kekami manyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamagkasakit at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne, binie ne karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti kongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka. At binie ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti kongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag tayu ing misteryu ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ing pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban meganap ya king lugud, kambe nang Francisco kekaming Papa, at i Florentino kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at maninayang subling mie, lalu la ning Natividad, at ding aliwa pang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose keng esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni manalangin tamu mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru ning Ginu kekatamu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, bang king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu, e mo sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ika mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sana kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Ita pu, mikakapatad, mipupugayan tamu ngeni ing kapayapan, kapayapan kekayu ngan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ing malugud at maganaka tang Ginu, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, nuan tamung kimbiran na kaniting banal nang komunyon. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot ikes me ing amanu mu, kumayap na. Siklaud tamu pu para king Oratio Imperata king panaun ning masapit a kagutgutan king West Philippine Sea. Aduan tamu ing grasya ning Dios king kapamilatan ding panalangin ning Birhen de los Remedios, ban kambilan at ipamingwa ne ing labuad tamu. Nga tamung manalangin, itamu ngan pu. O Ginung Dios a lubus mayupaya, miglalang king banua at king yatu, king biga at karing dayat malat. Maganaka mu kaming balikdan, ikaming anak mu, kareting isla ning Pilipinas a tuknangan mi, a ngeni mibabalud king kagutgutan, dikil king dayat malat ning Pilipinas bandang albugan. Manalangin kami keka para king kapayapan kanitang dake ring isla at danuman mi. Manalangin kami ban ding pamiyamanu dikil kaniti, mipakibatan la king kapamilatan ning hustisya at kagalangan karing karapatan ding tau. Manalangin kami king ala sanang kasiran a magawa karing kekaming lelangan mu king dayat malat mi, asan corals, at karing kakarinan da. Manalangin kami para karing kapara ming Pilipinu a magbante karing isla at dayat malat mi. Ilisya mu la karing natural at gawang taung sakuna. Malugud a Dios, ika ing makapagmulalang miglalang kekami, ika ing maganakang babie kekami karing mangayap a bage. Itubud me ing kekang Banal a Espiritu ning kabiasnan at pamanalastas karing pamuntuk mi, ban masampat deng arinan lunas iting krisis, kambe ning tetagan at king iting diwa ning pamiadwanan amanu. Saupan mu kami ngan manatiling tapat karing amanu mu at mapamintung pane king kaburian mu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Lalam na pu ning kekang kayampunan, magsakdal keng magkanlung keka, O banal a Indu ning Dios. E mu sana pisasawili ing aklis mi keka karing pamangailangan mi, nune pa naman ikabus mu kami karing sablang peligru, O maligaya at kanumanan Birhen. Santo Cristo del Perdon y Caridad. Birhen de los Remedios, patulunan mi. Talakad tamu pu. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, king pamakirake mi king misteryu ning Eukaristia, ipaintulut mung ing magligtas mung lugud sumulung karing pusu mi. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu manatili ya kekayu. Bendisyunan na kayu ngan ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Meyari ning kapagmasusyan tamu, meta na, paligayan taya ing Dios kapamilatan ding pamibiebie tamu. Salamat king Dios. At dakal pung salamat, mayap a oras, magandang araw, marami pong salamat.